Chodź, Flop! Już idę, Bing! Koko! Witaj, Bing! Cześć, Charlie! Cześć wszystkim! Cześć, Pando! Sula! Witaj, Bing! Ostrożnie, maluchy! Oj! Nic ci nie jest? Nie! Na szczęście! Bing! Nocowanie. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing ma dzisiaj gościa na noc. Piżamki włożone? Tak. Ząbki umyte? Tak. Co teraz? Kołderkowy wóz! A gra na dobranoc? Bawię się w nią przed snem. A ja tam się w nic nie bawię, tylko robię wóz. Każdy ma inne przyzwyczajenia. Skoro nocujecie razem, musicie połączyć wasze zwyczaje. A więc zrobimy wóz i zagramy w grę na dobranoc. O, tak! Ale na czym polega ta gra? Jest prosta. Trzeba mieć tęczowe myszki wróżki. Myszki wróżki też będą z nami nocowały? Oczywiście, że tak. Bez nich nie zasnę. A ja nie zasnę bez Tulisia. Niech się poznają. Cześć, jestem Viola, królowa wszystkich myszek wróżek. Wszystkie myszki kocham tak samo, ale te kocham najbardziej. Jestem Tuliś. Cześć, jestem Scarlet. Cześć, jestem Króliś Tuliś. A ja jestem Złotko. Króliś Tuliś. A ja Amber, a ja Rosa, a ja Chmura. A ja Lila! A ja jestem Tuliś! O, pokażę ci, co potrafi Amber. Trzeba nacisnąć. O, nie, to będzie niespodzianka. Pokażę ci, gdy będziemy leżeli. Czy to już wszystkie myszki? Tak! Super! To teraz czas na wóź! Nie tak szybko, Bing! Teraz zagramy w grę na dobranoc. Myszki wróżki muszą powiedzieć dobranoc wszystkim rzeczom w pokoju. Po co? Ponieważ na tym polega ta zabawa. To chodź! Dobrze. Dobranoc, Komodo! Dobranoc, Komodo! Dobranoc, Szafo! Dobranoc, Szafo! Dobranoc, Zasłonki! Dobranoc, Zasłonki! Dobranoc, Zabawki! Dobranoc, Światło! Dobranoc, Podłogo! Ja. Dobranoc! Dobranoc, wszystkie rzeczy! Super! Teraz zrobimy wóź. Robi się to tak. Króliś Tuliś, wóź! Chmurka! Króliś Tuliś, wóź! Gra na dobranoc skończona? Tak. A wóź zrobiona? Tak. Co teraz? Opowiadanie! Wóź do podusi! Połączmy to! Tak! Połączmy! Dobra myśl. Ty pierwszy dajesz buzi. Dobranoc, Koko. Dziękuję, Bing, ale nie o to chodzi. Pocałuj Tulisia i myszki wróżki. Dobranoc, Tulisiu. Mua. Teraz ty. Dobranoc, Tulisiu. Mua. Teraz ty, Flop. O, dobranoc, Tulisiu. Mua. A teraz pocałujemy moje myszki. Dobranoc, Violu. Mua. Twoja kolej, Bing. Dobranoc, Violu. Dobranoc, Scarlet. Mua. Dobranoc, Złotko. Mua. Dobranoc, myszki wróżki. Dobranoc musisz powiedzieć każdej myszce. Już mówię. Dobranoc każdej z nich. Teraz już bajka. Tak. O, czy mogę prosić o łyka wody przed snem? Jasne. Ułóżcie się wygodnie w łóżku, a ja pójdę po wodę. Przesuń się, Bing! Kopiesz mnie! Masz zimne stopy! A ty się rozpychasz! O! Teraz muszę zapalić moją nocną sufkę! Zaczekaj! Wyłącz światło! To pokażę ci tajną moc, Amber! Ale moja sufka musi się świecić! Spodoba ci się! Zaraz się przekonasz! O, jesteś gotów, Bing? Tak. Uwaga!
Uwaga! O, ja tak nie chcę! Co się stało? Jest ciemno! Ja się boję! Wciśnij guzik! O, czemu tu jest tak ciemno? Koko zgasiła światło. O. Musi być ciemno. Dlaczego musi być ciemno, Flop? No cóż... Chcę włączyć moją sówkę. Koko, chyba pozwolisz. Ale wtedy nie zobaczycie tajemnej mocy Amber. Rozumiem. Przy zgaszonym świetle widać lepiej. Zgadzasz się, Bing? No dobrze. Ale tylko na chwilę. Zgoda. O, jaka śliczna. O. Widzicie? Wiedziałam, że wam się spodoba. Amber jest moją lampką. A to jest moja lampka. Moja nocna sówka. Flop, możemy zasnąć przy dwóch lampkach? Oczywiście. Gotowi na opowieść? Zaczynam. Pewnego dnia Króliś Tuliś spotkał sympatyczne myszki wróżki. Cześć! Nocowała dziś u mnie Koko i przyniosła ze sobą swoje tęczowe myszki wróżki. Ja przed snem zawsze robię... O tak! Wuś! A Koko mówi dobranoc przedmiotom. Koko wyłączyła światło i się wystraszyłem. Ale potem zaświeciła się Amber. Pięknie! A ja zapaliłem swoją lampkę. Jeśli ktoś przychodzi do was na noc, może mieć zupełnie inne zwyczaje. I trzeba umiejętnie to połączyć. Nocowanie. To wielka rzecz, Bing. Trzeba zapalić dwie lampki. Chodź, Flop. Już idę, Bing. Koko. Witaj, Bing. Cześć, Charlie. Cześć wszystkim. Cześć, Pando. Sula! Witaj, Bing! Ostrożnie, maluchy! Oj! Nic ci nie jest? Nie! Na szczęście! Bing. Automat z niespodzianką. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing i Sula robią dziś zakupy. Patrz, Bing. Cześć, Arlo. Cześć. Chodź, Sulo. O, no tak. Pa. Witajcie. Dzień dobry. Witaj. Słucham was. Robimy zakupy. Flop ma listę. Tak, mam. Żebyśmy przypadkiem o niczym nie zapomnieli. Bing, patrz. O, co to jest? Nowy automat z niespodziankami. Lubię niespodzianki. Ja też. Podoba mi się, Polu. Tylko, że nie widać, co jest w środku. Bing, przecież to są niespodzianki. O, niebieska figurka, ale śmieszna. O, a spójrz na tę srebrną, jest śliczna. A ta zielona jest brzydka. O, spójrz na tę. Podoba mi się pomarańczowa. Aha. Polu, jak się ją wyjmuje? No cóż, najpierw trzeba wrzucić monetę. Potem przekręcić dookoła rączkę. Zabawka zjedzie po tej zjeżdżalni. Otwierasz klapkę i już. Hops! Niespodzianka! Ja chcę dostać pomarańczową. Posłuchaj, Bing. Może się zdarzyć, że wypadnie zabawka w innym kolorze. Nigdy nie wiadomo. Gdyby dostawać tylko to, co się chce, wówczas nie byłoby niespodzianki. Nie. Tak. Flop, dasz mi pieniążek do automatu? Proszę. O, też bym chciała, Flop. No. Prosimy. Dobrze. Tak. Ale najpierw zrobimy zakupy. Im szybciej zrobicie zakupy, tym prędzej dostaniecie niespodzianki z automatu. Tak. Rusz się, Bing. Zrobimy szybkie zakupy. Tak. No, gotowi? Tak. Zaczniemy od mleka. O, wiem, gdzie jest. Szybko. Jest tutaj. Aha. Brawo, Bing. Pasta do zębów. Mam, spójrzcie, znalazłam.
mam. Teraz papier toaletowy. Jest papier Mamy toaletowy. Papier. Tak. I banany. O, banany. Dziękuję. Zakupy skończone. Hurra! Tak. To były chyba najszybsze zakupy, jakie widziałam. To prawda. A teraz monety. Prosimy. Oczywiście. Ojej, nie mogę się Ciekawe, doczekać. Ciekawe, co mi wyleci. Pieniążek dla ciebie. Dziękuję, Flop. I dla ciebie. O. Dziękuję, Flop. Ale jestem ciekawa. Chcę pomarańczową. A ja chcę tę srebrną. Sulo, wrzucaj pieniążek. No dobrze. Srebrna, srebrna, srebrna. Srebrna, Sulo leci. Srebrna, srebrna. Otwieraj, co tam jest? Srebrna, srebrna, srebrna. Spójrz, Bing, dostałam srebrną hipcię. Patrz, Flop, hipcia baletnica. Patrz. Brawo, Sulo, dostałaś dokładnie to, co chciałaś. Tak, miałaś szczęście. Bing, teraz twoja kolej. Gotów? Jesteś gotów? Tak, muszę dostać pomarańczową. No cóż, zobaczymy, Bing. Wrzucaj. Wrzucam. Pomarańcz, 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 pomarańcz. Proszę. Nie. Co dostałeś, Bing? Pokaż nam. To ten, którego nie chciałeś. Ojej. Nie chcę tego. Bing, nie zawsze wylatuje zabawka, którą się chciało. Ja chciałem dostać pomarańczową. No cóż. Ale... ta zielona nie jest taka najgorsza, Bing. Ten automat zawsze da ci niespodziankę. Na tym polega cała zabawa. Nie chciałem tego. Dinki, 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 dinki. Patrzcie, moja się kręci. Tak. Ta moja zielona... nic nie potrafi. Ale podskoczyła. Ona skacze, widzieliście? Tak. O tak. Zielona potrafi skakać i ma oczka. A to ci niespodzianka. Patrzcie, ona się rozkłada. Sprawdzę, czy moja też skacze. No cóż, balerina nie skacze, ale za to kręci się. Fajn. Nie wiedziałam, jakie mam skarby w moim automacie. Fajn. Ale fajna zabawa. Faktycznie. Patrz, Sulo. Patrz, czy skacze coraz wyżej. Cześć. Oto automat z niespodziankami. Flop dał mi i Suli po monecie. Suli wypadła srebrna hipcia, o której marzyła. A ja nie dostałem tej zabawki, którą chciałem. Tylko zieloną najgorszą. I było mi przykro. Nagle moja kulka zaczęła skakać. I okazało się, że ma oczy. To była niespodzianka. Nawet jeśli nie dostaniesz tego, co chciałeś, to nadal ta rzecz może cię zaskoczyć. Niespodzianka. To zwykle wielka rzecz, Bing. O, boing, boing, boing. Chodź, Flop. Już idę, Bing. Coco. Witaj, Bing. Cześć, Charlie. Cześć wszystkim. Cześć, Pando. Sula. Witaj, Bing. Ostrożnie, maluchy. Oj. Nic ci nie jest? Nie. Na szczęście. Bing. Zakręcony. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing chce się dzisiaj kręcić. Teraz twoja kolej, Flop. Dobrze, czemu nie?
Nie, to się robi tak. Tyn, tyry, ty, tyn, ty, tyry, ty, tyn. No dobrze. Jeszcze raz flop. Zakręciło mi się w głowie. O! Pokręćmy się teraz na karuzeli flop. O, dobrze. Lubię się kręcić. Ja też troszeczkę to lubię. Byle nie za długo, bo wtedy nie czuję się zbyt dobrze. O! Pokręcisz mnie, flop? Proszę. Tak, uwaga. Trzymasz się mocno? Tak, kręć, kręć, kręć. Dobrze. Uwaga. Szybciej, flop. Opa. Szybciej. Ta karuzela już szybciej nie potrafi. No to chodźmy na inną. Poczekaj, aż stanie. Trzymaj się, dopóki karuzela nie zwolni. Teraz. Chodźmy. Spójrz, to Pando! Cześć, Bing! Cześć, Pando! A ja? Cześć! Cześć! Pando! Chodźmy na karuzelę! Tak! Pando! No, to... Juuu! Pokręcimy się razem? No pewnie, że tak! W koło! Kręciołka. Tak, na kręciołka. Ja kręcę. Dobrze, Pando. Gotowy? Tak. Uwaga, złap się mocno i... Hej, mocniej, Pando. Aż tak mocno. Co za dużo, to niezdrowo. Wszystko dobrze, Bing? Tak, lubię się kręcić. No dobrze. Nadal wszystko dobrze? Tak. Oj, chyba jednak nie. Pando, zatrzymaj kręciołka. Ja chcę już stąd zejść. Słyszysz, Pando? Bing! Stop, Pando, stop! No już, no już, już, już. Niedobrze mi. Zaczekaj, Bing. Zejdziesz, gdy tylko się zatrzyma. No już. Pomogę ci, Bing. O, mój brzuszek. O, Bing, śmiesznie wyglądasz. Mocno zakręciło ci się w głowie. To okropny flop. Zrób coś, proszę. Chyba nie potrafię, Bing. Musisz poczekać, aż samo ci przejdzie. O, wiem, co zrobić. Musisz się pokręcić w drugą stronę. O tak. O, nie chcę się już kręcić. Spróbuj, Bing. Może poczujesz się lepiej? No dobrze. No i jak? Lepiej? Jeszcze trochę, Bing. Dobrze. Lepiej ci, Bing? Tak jakby mniej mi się kręci. A widzisz? Świetnie. Dziękujemy, Pando. O to chodziło, króliczku. O,
Teraz moja kolej. O, to nie było zbyt przyjemne, Flop. To prawda. Kiedy za mocno i za długo się kręcisz, możesz nagle poczuć się źle. Bing! No chodź, teraz ty mnie pokręcisz. Biegnę, Pando. Trzymaj się mocno. Cześć, kręciłem się dziś na karuzeli. Chciałem coraz szybciej i szybciej. A potem panda zakręcił mnie naprawdę mocno. Zakręciło mi się w głowie i bardzo rozbolał mnie brzuch. Pando poradził mi zrobić tak. Brym, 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 brym. Więc zakręciłem się w drugą stronę. Wtedy zrobiło mi się dużo lepiej. Kręcenie jest fajne, byleby robić to z umiarem. Kręcenie się to wielka rzecz, Bing. Byle nie za długo. Chodź, Flop. Już idę, Bing. Koko! Witaj, Bing! Cześć, Charlie! Cześć wszystkim! Cześć, Pando! Sula! Witaj, Bing! Ostrożnie, maluchy! Oj! Nic ci nie jest? Nie! Na szczęście! Bing. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing buduje dzisiaj dom. Pomóc ci, Bing? Tak, proszę. Gdzie to położyć? Tutaj. To jest mój dom. Wejdź, Flop. Przytulnie. O, to Sula, Koko i Charlie. O, schowam im się. Już? Tak. Cześć, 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 Koko! Cześć, Sulo! Cześć, Charlie! Ale się wiercisz! Chciałby już wyjść z wózka. Gdzie jest Bing? Bing! Gdzie jesteś? Jestem tu, w moim domku! O, możemy wejść? Przypomniała mi się zabawa wilka. Uwielbiam ją. O, też znam tę grę. Hej, Bing, czy wpuścisz mnie? Niewielki zły wilku, nie wpuszczę cię. A więc dmuchnę i chuchnę i zdmuchnę cały twój domek. O nie, to jest domek z cegły. Jest bardzo, bardzo mocny. O, pobawmy się w to od początku. Dobry pomysł, Sulo. O, ja będę wielkim złym wilkiem. Sulo, ty będziesz mieszkała w domku ze słomy. Zgoda. Mój domek będzie z patyków. A ja będę wielkim, złym wilkiem. Musisz być dużo straszniejszy, Bing. Spróbuj tak. Charlie też się chce bawić. Kim może być? Charlie może zamieszkać w domku z cegły. Tak. O, jeszcze to. Wilczy ogon. Super. Daj. Aha. Pomogę ci. Sulo, musisz mieć słomiany domek. No tak. Sulo, czy taki domek może być? O tak, dziękuję, Flop. Mała Sulo, wpuść mnie, proszę. Nie, wielki zły wilku, nie wpuszczę cię. A więc dmuchnę i chuchnę i zdmuchnę twój domek. A, zły wilk chce mnie pożreć. Złapię cię. Mała Sulo, schowaj się w moim domku z drewna. Dziękuję ci, mała Koko. Mała Koko, mała Sulo, wpuśćcie mnie.
Nie! Nie! Nie wpuścimy cię, zły wilku! Nie wpuścimy cię, zły wilku! A więc dmuchnę, no i chuchnę i zdmuchnę wasz domek! Goni nas! Wielki, zły wilk! O, teraz już my. Chodźmy do domku z cegły. Czemu, no chodź, chodź. Śpieszmy się, mała Sulo. Dobrze, mała Koko. Zły wilk goni nas. Jest bardzo straszny. Mały Charlie, mała Koko, wpuśćcie mnie. Nie, wielki, zły wilku. Nie wpuścimy cię. A więc dmuchnę i chuchnę i zmuchnę wasz domek. Hej! To domek z cegły, pamiętasz? Tego domku wilk nie zniszczył, Bing. Ja chcę wyjść. Nie, wielki, zły wilku, nie wpuścimy cię. Ja zrobiłem ten domek. Bing, to jest zabawa. Wpuśćcie mnie. Nie, wielki, zły wilku, nie wpuścimy cię. O, to jest mój domek. Bing! Już nie chcę się w to bawić. Dlaczego nie? Nie chcę być dłużej wielkim, złym wilkiem. O. Chcę być ze wszystkimi w domku. O, przecież to tylko zabawa, Bing. Wilk nie wchodzi do domu z cegły. O. Wybacz, Sulo. Wybacz mi, Koko. Niechcący zepsułem waszą zabawę. Nie martw się, Bing, nic się nie stało. Odbudujemy dom z cegły. Zgoda. Tak, i znowu się pobawimy. Tym razem będziesz mógł wejść do domku, Bing. Charlie chyba chce zostać wilkiem. Tak, brzmi jak wilk. Proszę, teraz ty będziesz złym wilkiem, Charlie. Jesteś naprawdę przerażający. Charlie, musisz ryczeć. O tak. Uwaga, zbliża się wilk! Ratunku! Ratunku, goni nas! Ratunku! Uciekajmy! Wilk! Do domku, szybko! Cześć! Bawiliśmy się w wilka. Zdmuchnąłem domek z trawy, a potem domek z patyków. A potem nie mogłem wejść do domku z cegły, bo byłem wielkim, złym wilkiem. Ale to był mój domek i chciałem być w środku ze wszystkimi. Zezłościłem się i zepsułem domek. Zepsułem również całą zabawę. Gdy masz dość zabawy, powiedz to. Może ktoś inny zechce być wielkim, złym wilkiem. Budowanie domu to wielka rzecz, Bing. Proszę nie wchodzić. Chodź, Flop. Już idę, Bing. Koko! Witaj, Bing! Cześć, Charlie! Cześć wszystkim! Cześć, Pando! Sula! Witaj, Bing! Ostrożnie, maluchy! Oj! Nic ci nie jest? Nie! Na szczęście! Bing. Sorbet. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing korzysta z pięknej pogody. O, maliny. Proszę, to dla ciebie. Dziękuję, Flop. Miam, miam. Chcę mieć cały basen pełen wody. Niech ta woda nalewa się szybciej. Nie da się. To musi potrwać. To Julia! Przyjechała z lodami, kupisz, Flop? Jasne. Ochłodzimy się sorbetem. Tak. Witaj, Julio. O, witaj, Bing. Cześć, Flop. Cześć. Cudownie, że dziś przyjechałaś. Cześć, Piesiu. A więc, co wybieracie, by ochłodzić się w ten upalny dzień? O, pomarańczowy! O. Jest pyszny! Zgadzam się! O, a ten zielony, Julio? To jest kwaśna limonka. O.
a ten fioletowy to czarna porzeczka. Wybieram. Jednak soczystą pomarańczę, Julio. Dobry wybór, Bing. Dwa pomarańczowe sorbety. Proszę bardzo. I pamiętajcie, szybko liście, nim się roztopią. Dobrze. Dziękuję, Julio. Smacznego. Do zobaczenia. O tak. Do widzenia. Pa, pa, piesiu. Dzień dobry. Mogę służyć? Basen nadal nie jest pełny. Jeszcze troszkę. Usiądźmy sobie teraz w cieniu i zjedzmy nasze sorbety, nim się roztopią. Zgoda. O, Julia mówiła, by zjeść je szybko. Właśnie. Co to było? W basenie chlupnęła woda. O, też to słyszałem. Sprawdźmy. O! O! To żabka! O. Cześć, żabko! Żabka! Jej też musi być gorąco. Tak, dlatego wskoczyła do zimnej wody. O, Flop! Ona chce już wyjść. Wyżej, żabko, wyżej. Musimy jej pomóc. Nie martw się, żabko. Pomożemy ci. Wezmę wiaderko. Dobry pomysł. Odłóżmy na chwilę sorbety. Skakuj, mała żabko. Delikatnie, Bing, żeby jej nie uderzyć. A, no tak. Tutaj, żabko. Odpłynęła. O, jest tutaj, Bing. Spróbuj. Powoli, powoli. Znów mi uciekła. Myślę, że się trochę boi. Jeśli potrzymasz wiadro nieruchomo jak posąg, to może żabka podpłynie. Nieruchomo, nieruchomo. Aha. Tutaj, żabko. O, mam ją! Patrz, jest w wiaderku. Bardzo dobrze, Bing. Daj, pomogę ci. Powoli, powoli. Stój. Wypuścimy żabkę w cieniu. Delikatnie. Jesteś w domku. Świetnie. Ma, żabko. O, udało się. Uratowałem żabkę. O to chodziło, króliczku. Chodźmy do sorbetów. Niam, niam, niam. O, mój sorbet. Co się stało, Flop? O. Sorbety zniknęły. Tak, roztopiły się. Niestety lód w cieple długo nie wytrzyma. Gdy pomagaliśmy żabce, lody roztopiły się. Chciałem dokończyć mój sorbet. Wiem, mnie też jest przykro. Możemy kupić jeszcze po jednym? O, niestety nie. Julia odjechała. Ale zobaczmy, co mamy w domu. No dobrze. Co powiesz na pyszne maliny? O, bardzo chętnie, Flop, ale te nie są zmrożone. O, nie? No, spójrz, mamy lód. I maliny. Flop, możemy je połączyć? Świetna myśl. Brenda! Blender Brenda. Zawsze na posterunku. Zawsze na posterunku. Uwaga, maliny? Są. Niam, wspaniale. Niam, niam. Teraz lód, Flop. Tak. O, włączymy super szybkość? Tym razem nie potrzeba, Bing. Szkoda. I? Lód i malinki, niam, niam, niam. A, mamy tu lód i owoce. Malinowy sokolud, niam, niam, niam. Ciekawa nazwa. Jeden sokolud dla ciebie i jeden sokolud dla mnie. Niam. Czy możemy je wypić koło basenu, Flop? Świetny pomysł. Cześć! Jedliśmy z Flopem sorbety. Nagle żabka wskoczyła do basenu. Chlup! I nie mogła wyjść. Złapałem ją więc do wiadra i przeniosłem do jej domku. W tym czasie nasze lody zupełnie rozpuściły się na słońcu.
Więc razem z Flopem wrzuciliśmy lód i maliny do brędy i zrobiliśmy pyszny malinowy sokolód. Jeśli masz sorbet na patyku, musisz go szybko zjeść, zanim całkiem się roztopi. Sorbety! To wielka rzecz, Bing. O, miam, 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 miam. Chodź, Flop! Już idę, Bing. Koko! Witaj, Bing! Cześć, Charlie! Cześć wszystkim! Cześć, Pando! Sula! Witaj, Bing! Ostrożnie, maluchy! Oj! Nic ci nie jest? Nie! Na szczęście! Bing. Obraz na ścianie. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing i Sula dzisiaj malują. Sulo! Nie wolno malować na ścianach! Spokojnie, Bing. Sula pomaga mi namalować piękny obraz na całą ścianę. Ja maluję niebo. O! Obraz! To będzie drzewo. Ogromne! Chciałbyś nam pomóc? O tak, bardzo! Ja maluję swój obraz tutaj. Ty możesz gdzieś tam. Proszę. Masz. Powiedz, co chce namalować twój pędzelek? Ogromną tęczę! Namaluję trawę pod drzewem. Zgoda? Zgoda. Tu na dole. O, ostrożnie. Masz za dużo farby na pędzlu. Będzie kapać. Żółty, żółty, piękny jest. Chcę sięgnąć wyżej. Musisz na czymś stanąć. Mogę na tym stołeczku? Tak. Proszę bardzo. Teraz sięgniesz nieba. Ostrożnie. Bing. Tam. Zrób tak, żeby nie kapało. Zanurz. Obetrzyj, proszę. Teraz ty. Chlapiący króliczku, wracaj tu. Zanurz. Zanurz. Obetrzyj. O, obetrzyj. Świetnie. Już nie kapię. Ale piękny obraz będziemy mieć. Sięgające nieba drzewo i kolorową tęczę. Jaki teraz kolor? Czerwień. Nie, Bing! Weź czerwony pędzel. Ale dlaczego? Ojej! Zrobił się pomarańczowy. Bo zmieszałeś kolory. Do każdego koloru jest inny pędzel, by się farby nie brudziły. Masz czerwony pędzel. Pamiętaj, Bing! Zanurz. Zanurz. Obetrzyj. Obetrzyj. Widzisz? Nie kapie. Bing! Moje drzewko! Rozmazałeś mi je! O, wybacz, Sulo. Nie! Najlepiej się odsuń. Przenieś się trochę dalej, Bing. Nie będziesz przeszkadzał Suli w pracy. Zielony. O, chciałam namalować listki. Ale ja potrzebuję zielonego Bing, do tęczy. Oddaj Suli zielony pędzel, a w zamian weź mój. Zanurz, obetrzyj. O, jeszcze trochę kapie. Miau, miau. Tap. Hej! Nie! Tap, tap. Bing! Zepsułeś moje drzewko! Ups! Twoja tęcza, Bing, rozlała się po całym obrazie. Flop!
stąd się spływają kolory. No tak. No nie, co za ohyda. O, spokojnie, Sulo. Pójdziemy się teraz umyć, bo kawałek tęczy skapnął również na twoje łóżko. No dobrze. Dlaczego moja tęcza cieknie, Flop? No cóż, pomyślmy. O, nie wytarłem pędzelka. I teraz drzewo Suli jest pomazane. Pomazane i kolorowe. Wybacz, Sulo. Naprawdę nie chciałem zepsuć twojego drzewka. Nie da się na nie patrzeć. Ble. Jest kolorowe. O, spójrzcie tylko. Skąd się na nim wzięły takie śliczne kwiaty? Gdzie? Nie malowałam kwiatów. O, widzę je. Spójrz, Sulo. Zrobiłem kwiaty. O, jakie ładne. O, zróbmy ich więcej. O, tęczowe kwiaty. Faktycznie, tęczowe kwiaty. Ty pierwsza, Apo. Dziękuję. Klap, klap, klap. Podoba mi się takie kolorowe drzewko, Sulo. Jest śliczne. Aż miło na nie patrzeć. Tak, to nasze wspólne tęczowe drzewko. Skończyliśmy już? Tak, gotowe. O to chodziło, króliczku. O to chodziło, Sulo. Cześć! Malowaliśmy obraz na ścianie. Ja namalowałem wielką tęczę do nieba. Najpierw zanurzyłem mój pędzel w farbie, ale potem zapomniałem go opetrzeć. Dlatego kolorowa tęcza zaczęła kapać na drzewo Suli. Sula zezłościła się, a mnie zrobiło się przykro. Ale potem okazało się, że niechcący zrobiłem kwiaty, więc zrobiliśmy ich więcej łapkami. Obraz wyszedł nam śliczny. Malowanie na ścianie to wielka rzecz, Bing. Kwiatki. Chodź, Flop! Już idę, Bing. Koko! Witaj, Bing! Cześć, Charlie! Cześć wszystkim! Cześć, Pando! Sula! Witaj, Bing! Ostrożnie, maluchy! Oj! Nic ci nie jest? Nie! Na szczęście! Bing! Szukaj mnie! Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing chowa się dziś Flopowi. Chowam się! Szukaj mnie! O, gdzie jest Bing? Buu! O, Bing! Wystraszyłem cię, Flop. O tak, bardzo. Jeszcze, jeszcze. Szukaj mnie, Flop. Dobrze. Bing! O, gdzie on się schował? Czemu te krzaki się trzęsą? A to ty, Bing! Znowu cię przestraszyłem! Umiesz się chować. A ty potrafisz mnie szukać, Flop. Jestem głodny. Chodź, kupimy owoce i zrobimy z nich pyszną sałatkę. Tak, chodźmy do sklepiku Poli. Zgoda. Pycha! Nie oddalaj się, Bing. Nie. Chcę cię widzieć. Nie. Chodźmy razem. Zielony króliczek mówi nam: idź, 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 idź! Kupisz dla nas jabłka, gruszki i pomarańcze? Jasne. A całego wielkiego ananasa też kupisz? Nie ma sprawy. Tak. Cześć, Polu. Witaj, Bing. Będziemy robić wielką owocową sałatkę z jabłek, gruszek, pomarańczy i całego ananasa. Tak? Wspaniale. Cześć, Flop. Witaj, Polu. Zacznijmy zakupy. O! Dorodne jabłuszka. O, mniam.
Chowam się, a ty mnie szukaj. O, gdzie się podział Bing? Jest za... O, niestety, też go nie widzę. Ha, nigdzie go nie ma. A jednak słyszę blisko śmiech. Mam cię! Wystraszyłeś mnie, Flop. Udało mi się. A teraz pomóż mi znaleźć gruszki. Zgoda. Są tutaj. Dziękuję. Czego jeszcze potrzebujemy? Pomarańcze! Nie szkodzi. Pomogę wam. Dziękujemy. Przepraszam, Polu. Jeszcze tutaj jest jedna. Jeszcze poleciała, już mam ją. Proszę bardzo. Jakie owoce jeszcze chcieliście? Bingowi zamarzył się cały ananas. Ach, no tak. Powinnam jeszcze gdzieś mieć kilka. Schowałem się! Witaj, Polu. Cześć. Szukaj mnie! I jeszcze dwie bułki i kiełbasę. Już podaję. Dziękuję bardzo. Flop! No szukaj mnie! Proszę bardzo. Dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. Bing. Flop! Bing. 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 Bing, Flop, gdzie jesteś? Tu jestem. Szukaj mnie. Już biegnę, Flop. Bing. O, Bing. Flop. Bing. Nic ci nie jest? Wystraszyłem się, bo cię nie widziałem. Ja też cię nie widziałem. Schowałem się tu, ale drzwi się zatrzasnęły. I nie mogłem ich otworzyć. Dlaczego mnie nie szukałeś? Ponieważ nie wiedziałem, że się chowasz. Już więcej nie będę się chował. Spokojnie. Zaraz wrócimy do domu i zrobimy owocową sałatkę. Tak. No, biedny Bing. No chodź. Oto owoce. Patrz, Bing. Jabłka, gruszki, pomarańcze. O, nadal brakuje wam ananasa. Tak jak mówiłam, powinnam jeszcze je mieć. Widziałeś gdzieś w sklepie ananasy? Nie. Poszukajmy na zapleczu. Flop, czy możesz pójść ze mną? Jasne. Gdzie też ja je mogłam położyć? Tutaj! Tu są ananasy! Ale nam się schowały. A my znaleźliśmy je! O to chodziło, króliczku. Cały ananas! O tak! Ja się chowałem, a Flop mnie znajdował. Buu! Poszliśmy do sklepiku i też się schowałem. Tym razem Flop mnie nie szukał. Nagle zatrzasnęły się drzwi. Nie widziałem Flopa, więc się przestraszyłem. Zacząłem wołać. Flop! Flop! I wreszcie Flop mnie odnalazł. Uff, byliśmy bardzo szczęśliwi. Gdy chcesz, żeby ktoś cię szukał, musisz najpierw powiedzieć, że się chowasz. Szukanie to wielka rzecz, Bing. Buu! Chodź, Flop! Już idę, Bing. Koko! Witaj, Bing! Cześć, Charlie! Cześć wszystkim! Cześć, Pando! Sula! Witaj, Bing! Ostrożnie, maluchy! Oj! Nic ci nie jest? Nie! Na szczęście! Bing. Zamek z piasku.
Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing buduje dziś zamek z piasku. Tutaj zbuduję zamek z piasku. Bardzo dobre miejsce. Cześć, Bing. Pando! Cześć, Flop. Cześć, Polu. Budujemy zamek z piasku. O, ja też chcę. Przyda nam się pomóc. Mogę, Polu? Oczywiście. Tak, mogę zostać. Chodź, Pando. Bardzo podoba mi się twój samochodzik. To jest Don, wywrotka. Trzeba ją nakręcić, a potem nacisnąć i jedzie. Przyda nam się. Mam nadzieję, że zobaczę piękny zamek, gdy wrócę. Oczywiście. Pa. Cześć, papa. Hej. Ja będę zwoził piach. Super. Dobrze. Napełnię wiaderko. Zbudujemy zamek, jakiego jeszcze nigdy nie zbudowaliśmy. Spróbujmy. Tak. Dostawa piasku. Ale dużo. Zaraz dowiozę więcej. Patrz, ładna wieża. Tak, bardzo ładna. Postawimy drugą obok. Nadjeżdża piasek. Przyda się, dziękujemy. Przywieźć jeszcze? Tak, ten zamek ma być bardzo, bardzo duży. Dobrze. Zrobię następną. I jeszcze tutaj. Aha. Zamek musi być wyższy. O taki. Co? Dobrze, spróbujmy. Bing, spójrz, ile piasku przywiozłem. Aha. Dostawa odebrana. Pip, pip. Uwaga. Hop. Dobrze. Powoli, Bing. Patrz, Flop, ale wysoki. To największy zamek, jaki zbudowaliśmy. Tak, to prawda. Jest bardzo duży. I co dalej? Co jeszcze zamek musi mieć? Zbudujmy fosę. Co to takiego? Fosa to specjalnie wykopany, podłużny, głęboki dół, biegnący wokół zamku, by go chronić. Tak, fosa. Zróbmy fosę. Teraz pora na dekorację. Świetnie. Dekoracje. Poszukajmy czegoś. O, patyk! Don wjechał do rowu. Fosa spełniła zadanie. Don nie zdobył zamku. Zabiorę stąd ten piasek. Dobry pomysł. Dalej, Flop. Kończmy. Zostały nam dekoracje. Jedziemy, Don. Gotowe? Nie. Musi być coś na szczycie. Taka jakby... wieżyczka. No tak, wieżyczka. O coś takiego mi chodziło. Jedziemy. Gdzie mój kluczyk? Pięknie. Teraz to dopiero jest prawdziwy zamek. O, tak. O, mój kluczyk. O, Pando. Nic ci nie jest? Co ty narobiłeś? Powoli. Tyle się napracowaliśmy. To był największy zamek, jaki zbudowaliśmy. Wybacz, Bing. Chciałem tylko zabrać mój kluczyk. Ale to miała być wieżyczka. Na samym szczycie. A teraz w ogóle nie ma zamku. Pando nas woził nam bardzo dużo piasku. Ten zamek w zasadzie cały czas stoi. Gdzie? Tutaj. Trzeba go tylko ponownie uformować. O, pomogę wam. Mam nawet swój sprzęt. Szybko nam pójdzie. Gotowi? No to... Raz.
potrzebujemy dekoracji. Proszę, Pando? Super! Brakuje nam wieżyczki. Wcale nam nie brakuje. O, dziękuję, Pando. Gotowe. Skończyliśmy flow. Aha. O, cóż to ja widzę? Polu, zamek? To największy zamek, jaki zbudowaliśmy. Jest śliczny. Zróbmy jeszcze jeden. Tak, jeszcze większy. O, tak. Zbudowaliśmy zamek z piasku. Taki wielki. Ale wieżyczka okazała się być kluczem do wywrotki. Panda zrobił... O! I wpadł do fosy. Zamek zrobił tylko psz i rozsypał się. Byłem bardzo zły, ale Flop powiedział, że można go odbudować. Ponieważ Panda mi pomógł, poszło nam szybko. I było wesoło! Zamki z piasku! To wielka rzecz, Bing. Wielka? Największa! Chodź, Flop! Już idę, Bing. Koko! Witaj, Bing! Cześć, Charlie! Cześć wszystkim! Cześć, Pando! Sula! Witaj, Bing! Ostrożnie, maluchy! Oj! Nic ci nie jest? Nie! Na szczęście! Bing! Żołędzie! Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing bawi się dziś z Sulą w parku. Moje oczy widzą coś koloru czerwonego. Chodzi o listek. Tak, ten czerwony. Gratuluję, Sulo. Teraz ja. Moje oczy widzą coś koloru żółtego. Twoje butki! Nie, no coś ty. One są złote. Drzewo ma żółte liście! Tak! Patrz, Sulo! O, złapałem! Dlaczego liście zmieniają kolory, Flop? Ponieważ nastała jesień. Drzewa szykują się do zimy. Spójrz, najpierw zmieniają kolor, a potem lecą z drzew. Ja też złapałam jesienny liść. Znajdźmy inne jesienne rzeczy. Tak! Zaraz coś wyszukam. Ja też. Moje oczy widzą coś. O! Czy to jest jesienna rzecz, Flop? Tak, Bing. Owszem. Coś okrągłego. To żołądź. Tak. Tak, żołądź. Znowu zjadłaś. Następny. Żołędzie spadają z dębów. Przygotowują się do zimy. Tak, Sulo. Patrzcie. Jeden, dwa, trzy. Chcę mieć ich dużo. A ja jeszcze więcej. Szukajcie. Śmieszny ma pan berecik, panie żołędziu. Tutaj są. Znalazłem dwa. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć żołędzi. Ja poszukam tutaj. No. Znalazłeś jakieś nowe? Już więcej tu nie widzę. Patrz, o tam. Tam rośnie wielki dom. Tak, tam na pewno znajdziemy żołędzie. Bo możesz nam szukać żołędzi. Flop! Już idę, Bing. Znalazłam! To jest dąb, wiesz, Flop? Wiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mamy sześć żołędzi. Tak! Zaraz będzie ich więcej.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Znowu? Bing! Idę po żołędzia numer 7. Szybciej! Znalazłam. O! Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Sześć? Znowu jest sześć. Było ich więcej. Coś jest nie tak. Wygląda na to, że wasze żołędzie znikają. Ale dlaczego i gdzie? Postaramy się tego dowiedzieć. Schowajmy się tu, za tymi krzakami. Świetnie. Musicie być teraz cichutko, jak myszki. Teraz, co widzicie? Ja nic nie widzę. Nic. Cierpliwości. Trochę poczekajmy. Może coś się zdarzy. Moje oczy widzą coś. To wiewiórka! To wiewiórka! Ona zabiera nasze żołędzie. Łakome zwierzątko. Patrz, zjada następnego. Wcale go nie zjada, Sulo. Spójrz. O, zabiera go ze sobą. Dokąd? Sprawdźmy to. Sula. O, ona chowa nasze żołędzie. Dużo nam ich zabrała. Ma tam całe mnóstwo żołędzi. Po co małej wiewiórce aż tyle żołędzi? Kto wie, może chowa je na później. O, już wiem. Powiedz. Wiewiórka robi sobie zapasy na zimę. Zgadza się. Nie będziemy zabierali naszych żołędzi do domu. Tak, zostawimy je wiewiórką. Słuszna decyzja, króliczku. Słuszna decyzja, Sulo. Cześć! Szukaliśmy żołędzi w parku. Znaleźliśmy 1, 2, 3, 4, 5, 6 żołędzi. Ale potem znowu było ich 6. I znowu. Cały czas nowe. Wtedy powiedziałem: moje oczy widzą wiewiórkę. Wiewiórki nie liczą żołędzi. One je zjadają. Zostawiliśmy więc znalezione żołędzie w parku dla wiewiórek na zimę. Żołędzie to wielka rzecz, Bing. Wiewiórki to wiedzą. Chodź, Flop. Już idę, Bing. Koko! Witaj, Bing! Cześć, Charlie! Cześć wszystkim! Cześć, Pando! Sula! Witaj, Bing! Ostrożnie, maluchy! Oj! Nic ci nie jest? Nie! Na szczęście! Bing! Brzęczące buciki. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing i Koko tańczą dzisiaj. O, uwielbiam to! Zatańcz z nami, Charlie. Tak, zatańcz z nami. Charlie. Jej! Bardzo ładnie, Charlie. Myślę, że Charlie wkrótce zacznie chodzić. O, super! Słyszysz, Charlie? Będziesz chodził. Kiedy Charlie zacznie chodzić? Trudno powiedzieć dokładnie, Bing. Ale widzę, że jest już gotowy. Jeszcze! Co teraz? O, może to? O, tak. Uwielbiam tę melodię.
O, ostrożnie, Charlie. Charlie. O, Charlie. Nic się nie stało. To mój brzęczący bucik, Charlie. O, mogę zobaczyć? Tak, proszę. Jest dla ciebie za mały, Bing. Bing też był kiedyś mniejszy. Patrz, to jestem ja w moich brzęczących bucikach. Ale byłeś słodki, Bing. A gdzie jest drugi but? Nie wiem. Tutaj go nie ma. Gdzieś się schował. Ciekawe gdzie. Brzęczący buciku, brzęczący buciku. Brzęczący buciku. Buciku. O, Charlie, nie chodzi o ten but. Ten się nie zgubił. Brzęczący buciku. Halo, gdzie jesteś? A, znalazłem. O, to tylko skarpetka. O. Brzęczący buciku. Gdzie on jest? Mam go! O! Załóż je, Bing. Raz, dwa. Zgadza się. Dziękuję, Koko. One są śliczne. Masz za duże stopy. Wiem. Dzyń, dzyń. Patrz, Flop. Urosłeś. Tak, jestem bardzo duży. To moje brzęczące buciki, Charlie. Mogę je przymierzyć? Tylko na chwilę, zaraz ci je oddam. No dobrze. Twoje stopy też będą za duże. Ja nie chcę ich wkładać na stopy. Patrz! Brzęczące paluszki. Dzyń, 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 dzyń. Teraz ty tak zrób. Dobrze. Tupu, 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 tupu. Niech Charlie je przymierzy. O, dobry pomysł. No dobrze. Siedź spokojnie, Charlie. Zrób sam raz. O, spodobały mi się. Wstań, Charlie, i tańcz. O, Charlie dobrze się czuje w moich bucikach. O tak, to prawda. O, o, Flop! Charlie chodzi! O, Charlie! To dzięki moim brzęczącym bucikom. Faktycznie! Bing, twoje butki sprawiły, że Charlie chodzi. Wiedziałem, że są wyjątkowe. O, tak! Ty chodzisz. O, Charlie! Brawo! Co, podobało ci się? Słodko w nich wyglądasz. Powinny być twoje. Ale one są moje. No i co? Na ciebie są już za małe. A Charliemu pasują akurat, prawda? No tak. Ale to są moje buciki. Myślę, że Charlie polubił brzęczące buciki tak, jak kiedyś ty. Może niech pochodzi w nich. Tak przez chwilę. Dobrze. Przez chwilę. No daj, Charlie. Pomogę ci założyć bucik na nóżkę. Bing, chcę ci pomóc, Charlie. Tak. Możesz ponosić moje buciki. Jeszcze przez jakąś chwilę. Tak. Proszę. Charlie mówi, dziękuję, Bing. O, ciekawe, dokąd teraz pójdzie. No chodź, Charlie. Tutaj. Ślicznie, Charlie. Dziękuję, Bing. Możesz zatrzymać brzęczące buciki. A, słuszna decyzja, króliczku. Cześć! Znalazłem moje brzęczące buciki, ale były już na mnie za małe, bo bardzo urosłem, więc założyłem je Charliemu, ale nie chciał mi ich oddać. Trochę mi się to nie spodobało, bo to były moje buciki. A potem
Charlie po raz pierwszy w życiu sam zaczął chodzić. Wszyscy byliśmy tym bardzo podekscytowani. Oddałem więc Charlie'emu moje buciki. Niech mu służą. Brzęczące buciki. To wielka rzecz, Bing. A teraz ma je Charlie.